Mawa bwino upatsirani nkhanizi ndine Chance Mozabanda poyamba tione mitu yake. Aphungu otsutsa ati boma lipereke ripoti lomveka bwino pa nkhani ya msonkho wapadera wa mafuta. Kuchepa kwa ndalama kukusokoneza ntchito za nthambi za boma zona za ufulu Malawi Human Rights Commission. Bungwe la YWS lati nkofunika kulemekeza ufulu wa anthu olowa mdziko muno popanda chilolezo powamanga. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wauza mainjiniya kuti apeze njira zotetezera mbiri yawo. Iyo inali mitu ya nkhani, tsopano tipatsireni nkhani zimwatsirane. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati likupitirira kulephera kugwira ntchito moyenera kamba kakusowa kwa ndalama zokwanira. Wapampando wa bungweli a Chikondi Chijozi wati pali nkhani zochuluka zokhuza kuphwanya ufulu wa anthu zomwe akuyenera kufufuza koma sangakwanitse kufufuza zonse kamba kakuchepa kwa ndalama. Iwo alankhula izi lachinayi ku Lilongwe pamwambo otsekulira msonkhano wa makomishona amabungwe ona za ufulu wa anthu ndi ofesi za mtetezi wa anthu maiko a mchigawo cha Africa. Zuleka Nanguwo walemba ripotili. Wapampando wa bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC a Chikondi Chijozi wati makomishonala a bungweli ndodzipereka kufufuza milandu yokhudza kuphwanya ufulu wa anthu mdziko lino koma akukanika kamba kamavuto asachuma. Iwo ati atengerapo mwayi kuti aphunzire momwe mabungwe anzawo akuthana ndi mavuto monga awa. Msonkhano wabwino chifukwa chonena kuti tithandizira makomishoners kudziwa udindo wathu ngati komishoni ku Malawi kunoko komanso ingakhale mu Africa munomo kuti kodi ngati makomishoners tikuyenera kutani komanso ingakhale nkhani zokhuzana ndi maufulu achilendo pa dziko lonse lapansi kuti tingalimbikitse bwanji maufulu a anthu. Wapampando wa mgwirizano wa mabungwe olimbikitsa ufulu wa anthu mu Africa a Gilbert Sebihogo wati msonkhanowu uthandiza makomishonalawa kuti agawane nzeru pamomwe angathiranirane ndi mavuto omwe akumana nawo m'maiko awo pa ntchito yoteteza ufulu wa anthu. Kazembe wa bungwe la maiko aku Ulaya Arun Skinnebash wati ngati bungwe ndodzipereka kuthandiza mabungwe ona za ufulu wa anthu pa dziko lapansi. Mu mgwirizano wa mabungwe olimbikitsa ufulu wa anthuwa muli mabungwe ona za ufulu wa anthu 47 ochokera mchigawo cha Africa. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Aphungu otsutsa auza nduna yona za mtengatenga a Jacob Hara kuti abweretse mnyumbayi ripoti lomveka bwino lofotokozera chifukwa chomwe kampani zimene zimabweretsa mafuta galimoto sizikupereka msonkho wapadera wa mafuta. Phungu wadera pakati mboma la Thyolo a Ben Phiri wati ndodabwa kuti boma likupitirira kudula msonkhowu kwa Malawi pamene omwe amachita business yogula mafuta sakulipira misonkhoyi zomwe zikulepheretsa boma kupeza ndalama zolipira chitukuko chokonza misewu. Sabata yapitayo makontrakta ena mdziko muno akhala kuchita mbindikiro pa ofesi ina ya boma yona za misewu kamba kulephera kuwapatsa ndalama zawo. Ofesi idati izi ndikamba kakuti kuthumba la misonkho ya mafuta galimoto kulibe kanthu. Izi ndi zina mwa zomwe Ben Phiri anayankhula. Choyamba tidziwe kuti nyumba ino inadutsitsa lamulo limene tinagwirizana kuti akayika mtengo wa mafuta pamene anena kuti transport yakwana mwakuti mtengo wake ndikotere adziyika kena pamwambapo ncholinga chokuti kameneko kadzigwira ntchito ya misewu. Paliso kena kamene kamayikidwa kokhuza nkhani ya kuchita connect magetsi m'midzi. Ntchito zake zili very specific in the levy law imene tinapanga. Ndalama zimene zonse zingapita kugwira ntchito china. Ndeyo akunena kuti akuti iyayi chifukwa choti kunali ma devaluations ndi zina ndalama ija yajedwa komweko sikuperekedwa. Ndeti kuti iyayi koma tu Malawi tidakati ma levy otachotsa. Ndiye kuti Malawi bweza akupereka ochipa. Chifukwa ndalama iyi sikuchokera ku boma, ikuchokera kwa Malawi. Ndiye Malawi amene akugula mafuta mokwera mtengo kuyembekezera kuti msewu ukonzedwa. Amene sitinamfunse sitinampemphe tangotenga ndalama ija nkuilowetsa ku ngongole zimene tinazo. Ndeti kuti ya tifotokozerani bwino tifunse nyumba ino kunena kuti kodi tifuna kuti zizipitilire kapena zisapitilire. Ndiye kuti tayimirira Malawi bwino. Ndipo ndunayi a Jacob Hara anapereka chifukwa chomwe kampani zoyitanitsa mafutazi sizikulipira misonkhoyi. Nthawi yomwe kwacha idasintha mphamvu. Kusintha kwa mphamvu kumene kuja kunapangitsa kuti mafuta athu omwe timagula ndi ndalama yakunja ndi ndalama yomwe timagulirayo tsopano tiyambe kugula mafuta ochepa. Koma mtengo wathu momwe tinawupangira kuti timapangira mtengo wathu mabwera bwanji unapangidwa mmakwacha. Ndiye kuti ndalama yomwe tidayika pa ndandanda omwe timati wa price build up yomwe timaonetsa kuti tilekeze mafuta amafika pa mtengo wakuti
katero tionjezerepo fuel levy ndrama yakuti, tionjezerepo road levy ndrama yakuti, onsewo makwacha nkukhala ni ndrama yomwe imatipatsa mtengo omwe anthu amagula mafuta pa Malawi kwacha pa pump. Ndiye kuti ndrama yoyambirira ije yomwe timapangira land kapena kuti mafuta amafikira mdziko lino idasintha yokha chifukwa cha kusintha mphamvu kwa Malawi kwacha, kuti tikapangitsa mepaja tikatembenuza ndrama iji, ndiye kuti mafuta aja anadzapezeka kuti amafunika kuti akwere kwambiri mtengo kufanana ndi momwe kwacha idasinthira mphamvu. Nyumba ya Malamulo yavomereza biro yokhuza kuyendetsa ntchito za ulimi wa nthirira mdziko muno, yomwe mwazina ikufuna kuonetsetsa kuti ntchito za ulimi za mtundu zikupindulira anthu moyenera. Biroyi yakonza zoperewera zomwe zinalipo mulamulo la mchaka cha 2001 lomwe linakhazikitsa board yoona za ulimi wa nthirira, koma ntchito za board sizimayenda bwino kamba ka mavuto azachuma ndi ena. Kasimu Aubi ali ndi nkhani yonse. Pa 3 Septemba chaka chino, nduna yoona za ulimi Asam Kawale inapereka mnyumba ya Malamulo biro yatsopano yomwe ikutsogolera ntchito za ulimi wa mthirira ya mchaka cha 2024, ndipo biroyi ikulowa m'malo mwa lamulo lomwe linalipo lotsogolera ntchito za ulimi wa mtundu lomwe analikhazikitsa mchaka cha 2001. Atakambirana kwa pafupifupi ola limodzi, aphungu a mnyumbayi anavomereza biroyi, koma anasintha zinthu zina. Mwazina mu biro yatsopanoyi achotsamo gawo lomwe limanena kuti kukhale komiti yomwe izitsogolera ntchito za ulimi wa mthirira, zitadziwika kuti komiti iyi ntchito zake ndi zofanana ndi zomwe nthambi yoona za ulimi wa mthirira ikugwira kale pakadali pano. Asam Kawale ndi nduna yoona za ulimi. Ndiye malamulo amene tinali nawo samathandiza kuwaunikira kuti azipanga chani asapange chani. Ndiye lamulo limene ladutsali likuthandiza kuti kapena lithandiza kuti aliyense amene akupanga ulimi wothirira akhale othandizika, osalakhale pa chipsinjo koma azithandizika moyenera. Pakadali pano phungu wa dera la kumpoto chakumvuma mboma la Machinga a Ajiruka Litendere, omwe ati biroyi ithandiza, ati ndikofunika kuti alimi omwe akuchita ulimi wa mthirira adziwa pansanso ngongole zomwe zingawathandize kugula zipangizo zochitira ulimiwu mosavuta. Pakanayenera kuti pakhale lamulo loti alimi makamaka kumudzi amene ali ndi 1 hectare 2 hectares kuti aziganizidwa ku zinthu za zipangizo makamaka fetereza komanso zipangizo zina mankhwala kani matrakita. Kuti aphungu ena mnyumbayi anapemphanso nduna wa zamalimidwe kuti uonetsetse kuti ndondomeko zotsogolera kagwiritsidwe ntchito ka lamulo latsopanoli azikhazikitsa mwamsanga. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Kasimu Aubi. Phungu wa nyumba ya Malamulo dera kumpoto mboma la Kasungu a Mike Bango wati ayitanitsa msonkhano wa magulu okhuzidwa pa maphunziro kuti apeze chomwe chikuchititsa kuti chiwerengero cha ophunzira opita ku sukulu zogonera komweko chitsike. Zitu zikudza pomwe ana 19 okha omwe analemba mayeso asankhidwa kupita ku sukulu zogonera komweko dera lonse la kumpoto mbomalo. Polankhula opereka mphoto kwa ophunzira omwe asankhidwa kupita ku sukulu za sekondari zogonera pomwepo, Abango adakufuna kuti ophunzira ambiri adzipita ku sekondari zogonera komweko mderalo. Nkubwi ali ndi ripoti. Chaka ichi cha namba 4 tikupanga zimenezi, cholinga chinali chonena kuti tilimbikitse anyamata ndi atsikana amene ali kuma primary schools kuti azilimbikira maphunziro awo. Ndiye timaona ngati kulimbikira kwawo ndi pamene akusankhidwa kupita kuma secondary schools amene amati conventional kapena awapa district. So taona kuti chaka chinocho mwina nambala yatsika kufika pa 19 chifukwa chaka chatha tikuchoka pa 29. Ndiyo sinza kuti zinthu zikutsika pamene tifuna alimbikitsa anthu amenewa. Zikuoneka kuti pali zina zomwe ngati dera tikuona kuti tigwirire limodzi ndi cholinga chona kuti cholinga chathu chikwaniritsidwe. Mukuona kuti tofunika kuchitika ndi chani kuti chiwerengero chizipita patsogolo samatsike pansi maphunziro apite patsogolo ndi ali? Ndiona ngati zimene takonza zoti pakhale msonkhano waukulu pakati pa onse okhuzidwa kuza maphunziro komanso mafumu kanda ADC mabungwe omwe aboma kumpoto kwa Kasungu zithandiza kwambiri. Nene pano kuti takondwera kwambiri chifukwa kuti nduna za maphunziro ulemekezeka madalitso kamba wawirima atsimikiza kusakhala pa mkumano umene womwe uchitike mwezi wa Oktoba malingana ndi mene ananenera atakumana ndi mahedi ndi ma deputy atakumana ku parliament mzinda wa Lilongwe. So tikhoya kuti mwina pamene tingaone kuti tipange motani kuti dera lino chifukwa mwa chitsanzo tukamba kuti masukulu over 40 kungotumiza ana 19 ndiyo ndikulephera kwakukulu kwambiri pamene tukamba kuti kunchinji sukulu imodzi kutumiza ana 60
kupita ku masekondari ngati amenewa. So mwina msonkhano umene kubwera kutsogolo kuno umene ungatithandizire kuti tipeze chomwe tingachite ngati dera kuti ana athu apitizebe kumapita ku ma convention center schools. Bungwe la Youth Watch Society lati nkofunika kuti pakhale kulingalira ufulu wa anthu omwe amalowa mdziko muno mopanda chilolezo pomwe wamanga popeza ambiri amakhala mndende nthawi yayitali. Polankhulapo msonkhano wa atolankhani mu Mzuzu, mkulu wa bungweli Amuteyu Banda wati pakhale njira zina zosungira anthuwa makana omwe amafunika nyumba zotetezeka powadikira kuwatumiza kwawo. Towera Katswiri ali ndi zambiri. Mkulu wa Youth Watch Society Amuteyu Banda amayankhula ku msonkhano wa atolankhani lachinayi ku Mzuzu pomwe amatsindika za ufulu wa anthu omwe amalowa mdziko muno opanda chilolezo. Abanda anati ndikufunika kuti pakhala akatswiri omwe azifufuza mwapadera ngati anthu alowa kamba ka nkhani zachuma mosatsatira malamulo kapena ngati azimbetsedwa. Tikhale ndi anthu ofufuza milandu achili kuti mwina ngati nkhani zonyamulana kugwirisira kuti mwina ngati trafficking zaizi za immigration akhale kuti ukhala amapanga zimene zizi usati aziphatikiza pezani zina so that titha kumaunikira bwinobwino kuti anthu amabwera uyu ndi wakuti alese azikhala paika. Mneneri ku nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno mchigawo cha kumpoto Francis Chitambuli wati kulowa mopanda chilolezo kumasokoneza ndalama zomwe nthambi imatolera popeza ambiri salipira ziphaso zolowera mdziko muno komanso amasokoneza nkhani zachuma za dziko. Anthu amene akhala kuti amangidwa akudikira kugwira ntchito yakalakulaga ku ndende komanso mwina ena ayo akudikira kuti abwezedwe maiko akwawo amakhala akugwiritsa ntchito zinthu zosiyanasiyana za kumalawi kuno zambiri za izo zimene amakhala kuti iwo sanakheserepo thukuta. So ena amatha kulandira chokudya pamene ali ku ndende komanso ena amatha kupeza mwayi okasakasaka mankhwala ku zipatala zosiyanasiyana za mdziko muno. So zimakhala zikuphinja nzika zimene zimakhala zikupanga contribute ku misonkho yosiyanasiyana ncholinga choti zinthu zimenezi zipezeke. Ogwirizira udindo wa mneneri ku ndende mchigawo cha kumpoto Ajela Macbeth wa Sambo wati anthu omwe amalowa opanda chilolezowa amapereka mavuto osiyanasiyana ku ndendezi zomwe zimapangitsa kuti pakhale kupasirana matenda osiyanasiyana komanso kusowekera kwa chakudya mwa zina. Zimapangitsa kuti ndende idzaze mobzera miyeso ndiye zikatere ufulu wa anthu umaphwanyidwa komanso chisamaliro chimakhala chovuta komanso pamakhalanso matenda okhudzana ndi khungu komanso mwina zifuwa monga TB amatha kupasirana mosavuta. Izi zikutsatira chigamulo cha Judge Justice Kishindo aku High Court omwe anapereka masiku 10 kuti anthu omwe analowa mdziko muno opanda chilolezo awatumize kwawo komanso kuti ana asamakhale ku ndende. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Towera Katswiri. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Ndi loto la munthu wina aliyense kukhala ndi nyumba yosiririka komatu lotoli limakwaniritsidwa ndi By Grace Kitchens and Accessories. By Grace Kitchens and Accessories iyitu ndi stolo yapamwamba zedi ku area 3 mu mzinda wa Lilongwe. By Grace Kitchens and Accessories ndiye akatswiri ocheretsa nyumba yanu ndi katundu wapamwamba zedi monga ma kitchen units, ma melamine boards, masinki, screws, ma wardrobes, granite, ma ragdolls, tingoti ndi katundu yense osiyanasiyana otsirizisira komanso kongoletsera nyumba yanu. Tipezeni mu mzinda wa Lilongwe ku area 3 pafupi ndi NBS Bank kapena tiyimbireni foni pa 0999 268 060 kapena 0882 553 923. By Grace Kitchens and Accessories, nyumba iwale waliwali. How much does your building weigh? A question often used to challenge architects to consider the efficiency of materials used, and you can rightfully respond if your partner is Cash Build. With Cash Build, people that have been building for hundreds of years will certainly agree that from bathtubs and toilets
new light ceiling boards and fascia boards, garage doors, aluminium doors and window frames, steel door frames as well as window frames, waterproofing materials, ceramic floor and wall tiles, Rhino boards, Rhino light and Rhino mold, wooden doors and many more. If you're looking for materials as required by building experts, then you are safe and sound with us. Don't blame your builder. Simply invest in quality building materials. Trust Cash Build. We are in City Plaza building, next to Electrocells along the Massaokochipembere Highway in Limbe, at a code center, Mzimba and Maziwulu Road, Lilongwe. Call us now or visit www.cashbuild.co.za. Cash Build, quality building materials at the lowest prices. Bambo Shadrack Jemusi. Ulumala wina aliyense masiku wano kunjaku wina aliyense kuzenga ninapaeka zopempha zija zidata yese kuzithandiza kuti pamene tikona kuti kulephera anthu ena kufuna kwabuno atithandize koma kwakukulu tizidalire ife tokha. For 50 years, the Malawi Defense Force Kamuzu Barracks has stood as the shield of our nation, defending our sovereignty, safeguarding our peace, and protecting our people. From humble beginnings through decades of change, the men and women of MDF Kamuzu Barracks have answered the call to serve with courage, with honor, with an unyielding commitment to the values that define us. To mark 50 years of its establishment, Kamuzu Barracks has organized a special event called Kamuzu Barracks Golden Jubilee Celebrations to be presided over by General P.V. Piri at Kamuzu Barracks Football Ground on Friday, 13 September 2024 from 8 a.m. The Malawi Defense Force Kamuzu Barracks is not just about defense, but also about unity. Through service in times of need, whether it's responding to natural disasters or supporting our communities, our soldiers have shown what it means to be a force for good. Today, we look forward to the future, a future built on the foundation of service, solidarity, and love for Malawi. Together, we stand with pride, honoring the past, while forging ahead into a bright tomorrow. Malawi Defense Force Kamuzu Barracks, 50 years of service, 50 years of strength. Together, we march forward. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. lino a Michael Usi wauza akadaulo a ntchito ya umisiri mainjiniya kuti aunike ndi kupeza njira zotukulira ndi kutetezera mbiri ya ntchito yawo. Ausi ayankhula izi pa msonkhano waukulu wapachaka wa bungwe la Malawi Institution of Engineering MIE. Iwo anaonjezera kuti dziko lino lakhala likuvutika ndi zinthu zosamangidwa bwino komanso zosalimba zomwe akuti zimayipitsa mbiri ya umisiri ya Chimalawi.
Polankhula lachinayi ku Mangochi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati dziko la Malawi kuti lichoke pa mulingo omwe lili kufika pa mulingo okhala ndi chuma chozidalira pofika mchaka cha 2030 likuyeneka kukhala kuti likhale dziko limene lizichita zinthu zake zimene liziyikapo chidwi. Dr. Usi ati apa pafunika kuti ngati dziko kwambiri ligwiritse ntchito zinthu zamakono osati mmene zinthu zimakhalira kale. Dr. Usi ati kuyang'ana mmene zinthu zikuyendera m'mayiko ena makamaka mayiko amene ndolemera zikuonetsa kuti anakhazikika pogwiritsa ntchito zinthu zamakono maka nkhani ngati za mainjiniya amene anayika chidwi ndi luso patsogolo. Iwo anati apa pofunika kuti mainjiniya mdziko muno akhale pansi ndi kuziunika mmene akugwirira ntchito pofuna kuti dziko lino lipite patsogolo. Yemwe anali wachiwiri kwa kuti tipange improve chaka chino msonkhano ukuchitika poyang'anira mfundo zofuna kuti Malawi adzakwanirise loto lake la chitukuko la mchaka cha 2063. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Bungwe la Institute for Policy Interaction lapempha magulu ndi akuluakulu okhuzidwa pa chisankho kuti apereke mwayi okwanira kwa amayi ndi achinyamata kudzatengana umbali pa chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wa bungweli Dr. Nandini Patel wauza atolankhani ku Blantyre kuti nkoyenera kuti nzika zonse zoyenera kuponya voti zidziwe ndondomeko zonse zokhuza chisankho. Christopher Sande ali ndi ripoti. Bungwe la Institute of Policy for Interaction IPI layamba kuzindikiritsa anthu zina ndi zina zakufunika kudzatengana umbali pa chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wa bungweli Nandini Patel wati anthu onse oyenera kudzavota akuyenera kudziwa ndondomeko zonse zowayenereza kuti adzaponyerawo voti. Iwo anati nkofunika kwambiri kuti amayi ndi achinyamata adzatenganawo mbali pa chisankhochi kuphatikizapo kukhala m'maudindo osiyanasiyana. Pakadali pano mmodzi wa akuluakulu omenyera ufulu wa anthu mdziko lino Asabuni Phiri ndi kansala wa Namalimwe ward Gerudi Chirambo apempha achinyamata onse omwe ali oyenera kudzavota kuti akalembetse ku bungwe la National Registration Bureau kuti akhale ndi ziphaso zomwe pambuyo pake zidzawayenereze kudzavota. Achinyamata ena ali ndi wisdom komanso ali ndi kuthekera komanso ali ndi chidwi kuti akhoza kutani kuchita nawo participate. Azimayinso chimozimozi anthu amene ali ndi ulumali ukakhala ndi ulumali sizimatanthauza kuti sungathe kupanga zinthu. Ndizofunikiranso kuwadziwitsa achinyamata kuti sangakatenge nawo gawo kuvota ngati sangakhale na ID ndi apite kuma offices a NRB kuti no akapanga register akhale ndi identification cards kuti adzatenge nawo gawo makamaka pa chisankho chimene chitika chaka chamawa. Choyamba ndimafuna ndafotokozera achinyamata ndi Amalawi kunena kuti chisankho chimabwera chisankho chimapita. Mukayang'ana anthu andale ajo makhala ngati mpira iwo aja amacheza. Ndi achinyamata kugwiritsidwa ntchito mu njira zolakwika mwina pitani mukamenye awa iyayi pitani mukagende awa nzinthu zosayenera. Akuluakulu wanena izi pomwe bungwe la IPI limalimbikitsa magulu ena kuphatikizapo achinyamata zakufunika kudzatenganawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sandi. Akuluakulu pa skulu ya Nzuzu International Academy atsindika zakufunikira kupereka mwayi wa skulu waulere kwa ophunzira ngati njira imodzi yolimbikitsa ophunzirawa. Mkulu wa skulu iyi Ana Msoya Keys wanena izi pomwe amapereka mwayiwu kwa ophunzira asanu. Towera Katswiri ali ndi ripoti. Mkulu wa Nzuzu International Academy Ana Msoya Keys lachitatu apereka mwayi wa maphunziro aulere kwa ophunzira asanu kuti akaphunzire pa sukuluyi. Iwo anatsindika zakufunika kwa ophunzirawa kulimbikira maphunziro awo komanso khalidwe labwino pofuna kuonetsetsa kuti mwayiwu asawalande. Mawu achilimbikitso ndikuti panopo palibe chifukwa choti abwerere kumbuyo. Aliyense pali aziphunzitsi pali house parents pali ndani aliyense akaona kuti zinthu zikuvuta ali ndi mwayi wofunsa wina aliyense and also olasafunsa anthu amene akwayang'anira panopo azikuzamadziwa kuti mwana wayi wayamba kuchita chani bwerera mbuyo. Tili ndi njira zake zomaonesesa kuti asatani asabwerere mbuyo. Mmodzi mwa makolo ana omwe alandira mwayiwu Victor Sinyangwe wati mwayi ngati umathandizira kupeputsa mavuto kwa makolo omwe sangathe kupereka mwayi wa maphunziro kwa nawo kamba ka nkhani za chuma. Ndine wokondwera kwambiri chifukwa choti mwanayo wandichosa mwina mavuto amene kanatha kupezana nawo pa nkhani ya fees chifukwa even ineyo pandeka singanakwanisa kuti mwina kumulipira mwana scholarship imene mwanayo waitenga.
Zacchaeus Nyangwe yemwe ndi mmodzi mwa ophunzira omwe apindula ndi mwayiwu ndipo anali ophunzira pa sukulu ya Zolozolo walimbikitsa ophunzira anzake kuti alimbikire maphunziro awo ndipo asamayang'ane kumwe akuchokera. Ine ndikuwalimbikitsa anzanga kuzolozolo kuti azingolimbikira asamaone mbuyo kuti kaya kwawo ndi osauka kapena ndi olemera kwambiri asamaone zimenezo azingoona kusogolo kuti sogolo lawo lili bwanji. Mwayi wa maphunziro wa ulere wa ana Soya Kids Scholarship pa Chingerezi wapereka mwayiwu kwa ana asanu kuti akaphunzire pa sukulu ya Nzunzu International. Malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Toera Katswiri. Bungwe la Opportunity International in Malawi OIM latsiriza ntchito ya zaka zitatu yothandiza amayi ndi achinyamata kukhala odzidalira pachuma ndipo akuluakulu a bungweli ati ntchitoyi yayenda bwino kwambiri. Ntchitoyi yomwe inali ya 3 billion kwacha imachitika m'maboma a Mulanje, Zomba, Dedza, Nkhotakota ndi thandizo lochokera kubungwe la Jazz Overseas Aid JOA. Mkulu wa bungweli mdziko muno a Richard Chongo wauza Zodiac kuti ntchitoyi yalimbikitsa alimi ndi anthu ena kuchita ndi kugwiritsa ntchito chuma moyenera. Hastings Jimani walemba ripoti ili. Bungwe la Opportunity International in Malawi OIM tsopano latsiriza ntchito yake ya zaka zitatu yothandiza amayi ndi achinyamata kukhala odzidalira okha pachuma m'maboma a Mulanje, Zomba, Dedza ndi Nkhotakota ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Jazz Overseas Aid JOA. Mkulu wa bungweli mdziko muno Richard Chongo wauza Zodiac kuti ntchitoyi imalimbikitsa alimi ndi anthu ena amene angapangire bizinesi zawo ndi kugwiritsa ntchito chuma chawo moyenera. Tatu zimene zitafikira alimi okwana 26,000 amene athandizira kuwaphunzitsa pakalimidwe kabwino komanso kuti angayendetse bwanji mabizinesi awo kudzera ku mabanki nkhonde komanso mu njira zina zoti matha kuwaphunzitsa kuti atogwira ntchito bwanji ngati amayi ndi abambo. Taphatikizaponso kwalumikizitsa anthu amene wa ku mabanki osiyanasiyana kuti atha kupeza mwayi wa ngongole imene ingathe kuthandizira kugula zipangizo zoyenerera za pa ulimi wawo. Abitre Folambo Malamulanje ati chifukwa cha upangiwa bungweli iwo akutha kupeza ngongole ku mabanki ndi mabungwe ena ongongoza ndalama zomwe zikuwathandiza pa ntchito za ulimi ndi bizinesi. Mkulu wa mapulogalamu bungwe la Opportunity International ku United Kingdom Lydia Buffer Hour wati ngati bungwe azakhala okondwa kwambiri kuona anthu opitirira kupindula ndi zomwe akhala kuphunzira pa ntchitoyi. Malinga ndi Chongo ntchitoyi yomwe agwiritsa ntchito ndalama zokwana 3 billion kwacha yapindulira manja 26,000 maboma anayiwa. Malo mwa Zodiac kuno kumulanje ndine Hastings Jimani. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhani za